Kualia, 100 ribèe, ya. Jumlah teukeudeh 866 ribèe. Tinggai péng 38.792 ribèe. Tanggal 1 buleuen 6, pengajian 200 ribèe. Pulsa listrik tanggal 5 buleuen 6, 70 ribèe. Babinsa Indah Jaya 100 ribèe, teukeudeh 1 juta 53 ribèe. Tinggai péng 10 juta 683 ribèe. Kemudian tanggal 7 buleuen 6, posyandu. Apa? Ya, posyandu bak watèe buleuen puasa, 250 ribèe. Tambah satu kualia, 16 ribèe. Profil desa, 4 juta. Jumlah 4 juta 266 ribèe. Tinggai péng 43 juta 423 ribèe. Kemudian tanggal 7 buleuen 6, tambahan safari Ramadan 50 ribèe, saboh kualia 16 ribèe, posyandu 400 ribèe, beli dua buah geumbok 50 ribèe. Teukeudeh 5 juta 516 ribèe. Tinggai péng 32 juta 107 ribèe. Kemudian tanggal 7 buleuen 7, pengajian 166 ribèe. Tanggal 14 buleuen 7, 150 ribèe. Posyandu lanjut usia 400 ribèe, teukeudeh 716 ribèe. Tinggai péng 42 juta 191 ribèe. Perpisahan Kapolsek 200 ribèe, kemudian minum rapat malam nyoe 200 ribèe, tinggai péng 41 juta 691 ribèe. 41 juta 691 ribèe. Kemudian peureulèe kamoe sampaikan bacut nyang bahwa, karena menyangkut dengan péng, kamoe jok péng nyoe sebanyak 14 goe. Dari buleuen pasang tadi. Teuntèe kamoe cok péng nyoe kadang-kadang na watèe paling cepat 2 jeuem di BRI. Kadang-kadang jak beungoh woe seupôt na lagèe nyan. Paling cepat 2 jeuem. Dari meunyoe watèe kamoe cok paling cepat 2 jeuem nyoe kamoe hana cok seupôt. Nyang peurtama, cok keudua, nyoe sampoe siuroe peunoh, kamoe cok di ié 100 ribèe. Cok keulhèe, meunan cit, siuroe balek, bolak-balek, kamoe cok 100 ribèe. Cok keulimong, sampoe jak singoh lom. Jadi, kamoe cok 200 ribèe. Untuk ié. Ha, watèe kamoe cok di, karena ramè, bak distance. Cok keunam hana, cok keutujôh 100 ribèe. Cok keulapan, kamoe hana meucok. Karena na petugas keamanan di terminal. 100 ribèe. Cok 9, 100 ribèe. Cok 10 hana, karena cepat, 11 pih hana. Cok 12, trép bacut, kamoe cok 10 ribèe. Cok 13, trép 100 ribèe. Cok 14 hana, jumlah kamoe cok 900 ribèe. Bagi dua. Cuma nyan kamoe tanyong, bila droeneuh ikhlas, kamoe cok. Karena péng nyan kamoe kadang-kadang kamoe bloe macam-macam lam rumoh. Tapi meunyoe hana kira-kira hana ikhlas droeneuh jih, lôn pribadi tunjuk até. Bila ikhlas, kiban ureueng droeneuh. Kiban ikhlas. Ya, kamoe nyan keuneuk ureueng ka ikhlas, ya. Ha, teuma. Karena meunoe kadang-kadang kan diri na. Nah, bapak cok dong. Nah. Dah. Kemudian kan teupeuteubiet 900 ribèe.